Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Mayad nga adlaw mga bata, amudya ang eskwela kinaraya, kung sa diin padayon ang pag-eskwela sa inyo tagsa-tagsa ka mga telebisyon. Para sa guidance ng aton mga manugturok, ang diyang episode para sa grade 1 mother tongue based multilingual education. Ako si Teacher Loida, ang inyong maestra. Mga bata, tirka ang laragway. Ano ang makita sa laragway? Bata nga bahi ang makita sa laragway. Ano ang ginahimo kabata nga bahi sa laragway? Nagapakilala tana kang anang kaugalingon sa klase. Nakaagi ka man bala kapakilala kang imong kaugalingon sa iba? Di, ano ang nabatsyagan mo? Kadya nga adlaw, manantaw kita ang pagpakilala ni Ana kang anang kaugalingon. Handa rin bala ka mo? Ako si Ana Reyes. Nag-estar ako sa Bariri San Jose Antique. Kada Agosto 24 ang akon kaadlawan o kon birthday. 6 katuig ang akon edad. Tatay ko si Renato Reyes. Ang ana obra nagapanguma. Nanay ko si Lita Reyes. Ang ana obra naga-opisina. 4 kami nga magburugto. Sanday Noli kag Lili ang akon mga amigo kag amiga. Sinugba nga isda ang paborito ko nga pagkaon. Kag munyeka man ang paborito ko nga silipalan. Nanamian kita ko magsagot kang manok, ayam, kag kuti sa amon balay. Nakilala niyo rin bala si Ana? Wow, mayad gid nga nakilala niyo rin si Ana. Abi lang tawunta, kung nagapamatikit ka mo kay Ana. May mga pamangkot ako para sa pagpakilala ni Ana kang Ana kaugalingon. Kaimaw kaimo ginikanan o kun home facilitator, sabta ninyo ang masunod nga mga pamangkot. Una, diin naga-estar si Ana. Naga-estar tana sa Bariri San Jose Antique. Ikarwa, kano ang anak adlawan o pan birthday. Kada Agosto 24 ang anak kaadlawan. Katlo, sino ang ana ginikanan? Sanday Renato Reyes, kag Lita Reyes ang ana ginikanan. Ikaapat, ano ang paborito na nga pagkaon? Sinugba nga isda ang ana paborito nga pagkaon. Ikalima, ano ang ginasagod ni Ana nga mga kasapatan sa andabalay? Nanamian kita na magsagod kang manok, ayam,
kag kuti sa anda balay. May dugang pagidako nga mga pamangkot. Ano nga mga impormasyon ang ginhambal ni Ana parte sa ana kaugalingan? Ihambal ang inyong mga sabat. Ginhambal na ang ana ngaran, edad, ngaran kag obra kaana ginikanan, kun pirasan da magburugto, mga amigo kag amiga na, paborito na nga pagkaon kag siripalan, kag ang ginasagod na ang kasapatan sa anda balay. Amo man baladya nga mga impormasyon ang imo ginsugid parte sa imong kaugalingan? Di, paano mo kinpakilala ang imong kaugalingan? Di, ginhambal mo man bala ang mga dya kang maathag kag matunog? Dapat hambalan mo dya kang matunog kag maathag para mabatian gidnanda ikaw. Ano ang imo nabatyagan samtang nagapakilala ikaw? Dapat nalipay gid ikaw kag ginpakilala mo ang imong kaugalingan sa iba. Paagi ka dya, makakita ikaw kang mga amigo kag amiga sa inyo eskwelahan. Mga bata, tandaan nyo ang mga importante nga mga impormasyon nga ginasugid o kung ginahambal kung nagapakilala kamo kag inyong kaugalingan. Ano ganito liwat? Mga dapat tandaan sa pagpakilala kang kaugalingan. Isugid mo ang imo ngaran. Edad, kaadlawan ukon birthday. Kung diin ikaw ga-estar. Ginikanan kag andang mga obra. Isugid mo man kung pira ka mo nga magpugto. Pwede nyo man isugid ang paborito nyo nga pagkain kag siripalan. Pwede nyo man isugid ang mga ginasagod nyo nga kasapatan sa inyo balay. Insakto, isugid nyo ang inyong ngaran, edad, kaadlawan o kan birthday, eristaran, ginikanan, kag andang mga obra. Pwede nyo man isugid ang inyong paborito nga pagkaon kag siripalan, kag ang ginasagod ninyo nga kasapatan sa inyong balay. Masarangan mo man bala ipakilala ang imong kaugalingan parehas kay Ana? Sige, kompletuha ang mga pahayag nga akin paghahambalan kung makita ninyo ang star o kung bituon. Ako si ang aking edad katuig. Ang akin kaadlawan o kung birthday kada
Naga-estar ako sa tatay ko si ang ana obra nanay ko si ang ana obra may mga bugto ako nga kabilog. Ang akin mga amigo kag amiga amo sanday ang paborito ko nga pagkain amo ang kag ang paborito ko nga saripalan amo ang ginasagod ko nga mga sapat sa balay amo ang kag namigid ang inyong mga sabat sa ating activity. Kadya, nakilala ko rin gid kamo. Abi, palakpakin ninyo ang inyong kaugalingan. Mga bata, sa natapos natin nga activity, paano mo ginpakilala ang imo kaugalingan? Ano nga mga impormasyon ang imo ginsugid? Ginsugid nyo ang inyong ngaran, edad, kaadlawan o kon birthday, erestaran, ginikanan kag andang mga obra, kag ngaran kag inyong mga kabugtuan. Ano ang dapat mo tandaan kung ikaw nagasugid ka mga impormasyon parte sa imo kaugalingan? Tandaan mo gid nga isugid ang mga tuod kag mga insakto nga mga impormasyon parte sa imo kaugalingan. Kagrigyan na tapos ang ating leksyon para sa kadya nga adlaw. Kabay pa nga damdaman gid ninyo ang mga impormasyon nga inyo isugid kung magpakilala kamo ang inyong kaugalingan. Para sa inyo assignment, sabti ang orobrahon 2, 3, 4 kag ang sadugangi nga bahin nga makita sa page 10 kang inyong module. Antes kita matapos kadyang episode, ipakita ko anay kaninyo ang halimbawa kang orobrahon 2. Amo dya si tatay. Nagaobra tana ka mga karsada, building kag mga tulay. Engineer ang akin tatay.
namudya si nanay. Nagatudlo si nanay sa mga bata kung paano magsulat kag magbasa. Maestra ang akon nanay. Para sa atin mga home facilitators, may pahanumdum lang para kaninyo. Para sa home facilitator, itugro sa bata ang activity sheet kang urubrahon 2, 3, 4 kag ang dugangi nga bahin kang module. Ginapamaan man sa home facilitator nga ipasabat dayon sa bata ang activity sheet pagkatapos kang episode nga dya. Durugid nga salamat sa paglantaw kang dya nga episode. Makita ay kita liwat sa sunod nga episode. Bye-bye! Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan.